Sürekli yorgunluktan mı şikayetçisin? O zaman bu videoyu izlemelisin. Çünkü sebebi uyku apnesi olabilir. Uyku apnesi, nefes almanın sürekli durduğu ve tekrar başladığı ciddi bir uyku bozukluğu. Peki belirtileri neler? Gürültülü horlama, sabah baş ağrıları, gün boyu halsizlik, konsantrasyon bozukluğu. Uyku apnesini önemsemezseniz, yüksek tansiyon, kalp problemleri ve daha birçok sağlık sorununa yol açabilir. Eğer bu belirtileri yaşıyorsanız, bir uzmana danışmayı unutmayın. Sağlıklı bir uyku, sağlıklı bir yaşam demektir. Daha fazla sağlık bilgisi için takipte kalın.